Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12 in punto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na udto sa Indogabos, mga tugang nguyan na aldaw na Webes, Marso 27 sa bulan in Marso 2025, panglimang aldaw kan palarong Bicol 2025. Inian Bareta alas 12 asin kami ang magiging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines asing darakulang mga bareta sa lado lokal. Comelec Bicol handa na sa pagpuon kan kampanya sa lokal sa aga Marso 28. Padagos na pagtabang sa mga Bicolanong overseas Filipino workers, siniguro kan Ako Bicol Party List. Bawal bastos ordinance nakasalang na sa sangguniang panglungsod kan Legazpi. National Food Authority Bicol padagos ang pagbakalimparoy sa mga paraoma sa rehiyon. Numero kan krimen na bawasan sa first quarter ngunya na taon sigun sa PNP. 7 ang gadan, 7 ang lugadan sa election-related violence sigun sa PNP. Malacanang day nahahadit sa plano ni dating Senator Gringo Onasan na magsumitir nin petisyon sa ICC tanganing makauli sa Pilipinas si dating Presidente Duterte. Graft conviction kay dating pagsanghan Mayor E.R. Ejercito, inafirmar kan Korte Suprema. Bareta sa ibang nasyon, Ukraine asin Estados Unidos nagkasundo ng ceasefire sa Black Sea. Pinay tennis star sensation Alex Ayala pinalayap ang quarterfinal kan Miami Open ang world number 2 na si Iga Swiatek. Iyan po ang headlines, ngunyan ang detalye kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Preparado na ang Commission on Elections Bicol para sa pagpuon kan kampanya sa lokal sa aga, Marso 28. Inian pahayag sa DCGB News ni Comelec Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valesa kung saan sa aga makondukta sindanin mahiwasan na pagbabaklas sa mga campaign paraphernalias kan mga aspirante na nakabugtak sa mga babako designadong common poster area asin day nakasunod sa ipinagtalaan na sukol. Sinabi ni Valesa na tulong aldaw bago pa man magpuon ang sa indang kampanya, nakapagpadara na sinda ni notisya sa mga aspirante para suguon ining haleon ang campaign posters na nagbayular sa pig-ipiglatag nindang polisiya. Kaibahan kan mga personahes kan Comelec na mabakla sa aga, anhali sa Department of Public Works and Highways, Department of Environment and Natural Resources, asin ang mga kapulisan. Sigun kay Valesa na handa naman sinda sa papaharaning eleksyon sa Mayo 12, kung sain patapos na sinda pagkondukta ng training asin seminars para sa mga paratukdo na maserbing electoral board. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Extra Strong. The number 1 extra strong beer in the world. Siniguro ni Ako Bicol Party List Executive Director asin Legazpi City Mayor Alfredo Garbin Jr. na padagos ang mga Bicolanong overseas workers na hahampangan sa kadipisilan sa ibong na nasyon o nawaran ni trabaho dahil sa malain-lain na rason. Sa pakikipaghuron kang DCGB News kay Garbin, sinabi ka ini na maigot ang saindang koordinasyon sa Department of Migrant Workers kada bes na may distress na OFW para makapagtaumaning asistensya na kaipuhan. Sinabi ni Garbin na parte kan saindang mga inisyatibo ang pagkonsindar ning fundo sa Kongreso para sa konstruksyon kang primerong regional office sa Bicol. Katuyan ka ining masiguro na may mahiwas na kumbinyenteng espasyo ang DMW para makapagtaoning serbisyo, programa asistensya para sa mga OFW asin mga kapamilya kaini.
Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Pwede nang mapreso, pagmultahon o magkonduktan in community service ang mga personang madadakop asin mapapatunayan na nang babastos sa mga pampublikong lugar sa syudad. Inian magiging resulta oras na maaprobaran na kansangguni ang panglungsod kan Legazpi ang ordinansa na ipigbusol ni Konsehal Sunshine Imperial na may titulong Bawal Bastos Ordinance. Sigun kay Imperial, binilog niya ang nasabing ordinansa makalihis ang mga insidente nin pambabastos sa mga pampublikong transportasyon kay bahan na ang pagpahiling kan sarong lalaki kan sa iyang pribadong parte kan lawas mantang nakasakay sa jeep asin ang presko asin ang moritis ang pakikipaghoron kan sarong tricycle driver sa iyang pasahero. Sinabi ni Imperial na ini ang nakaangkla sa Republic Act 11313 o ang Bawal Bastos Law, Safe Spaces Act. Sa lado kan konseho, ang mga mabayolar sa first offense ang kaipuhan na magmultanin sa 1,000 pesos, 2,000 pesos para sa second offense, asin 3,000 pesos, asin ang community service para sa third offense. Ang baretang ini hatod sa Indukan. New Cobra Rice Energy Drink. Less sugar, less caffeine, kaya swabing energy! Padagos ang pagbakal ng paroy kan National Food Authority Bicol sa mga lokal na paraoma sa rehiyon sa paagi kan sa indang mga buying station sa Tabaco, Libon, asin Catanduanes. Ini ang pinag-anunsyo kan NFA Bicol kung sa ingunya na semana pigbabakal ninda sa kantidad na 24 pesos ang mga dry and clean na paroy asin na sa 18 pesos naman ang mga presko. Ang mga paraoma na interesadong magbakal ng paroy o magpabakal ng paroy ang pwedeng makipagkoordinar sa pinakang harani nindang opisina o magpadara ni mensahe sa asin mag-upod sa numerong 0939-434-9663. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Waran informal na komunikasyon na ipinaabot ang Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA sa Community on Tourism kan sangguniang panlalawigan kan Albay manungod sa planong pailawan ang Bulkan Mayon. Inian pahayag kan nasabing komitiba kung sain wara sa indan ni nag-agi na proposal, konsultasyon o magin anuman na informasyon para sa Mayon Volcano Heritage Aesthetic Lighting Project asin na araman na sananinda kan magsirkular na sa social media ini. Nanindugan man ang komitiba na day dapat idagos ang proyekto dahil sa day man dapat na makompromiso ang nominasyon kan Bulkan Mayon sa UNESCO World Heritage List bilang Mayon Volcano Cultural Landscape. Padagos na ipagbubusol kang Land Transportation Office Bicol ang road safety asin responsableng pagmamaneho nin mga bihikulo sa paagi kan pagkondukta nin libreng free theoretical driving course sa malain-lain na parte kang rehiyon. Segun sa LTO Bicol, ngunya na bulan nin Marso, magkakasiblag na training asin seminar ang gigibuhon ninda kung sain mayor na nagbenepisyon kaini ang mga kababaihan bilang pagselebrar kang Women's Month. Kaibahan sa naging benepisyaryo kang nasabing inisyatibo ang nasa 52 na mga estudyante Kampanguring National High School sa Karamoan, Camarines Sur. 30 ang mga kababaihan sa Erosin, Sorsogon, 121 naman sa Iriga City asin Barangay Matubinaw sa Kataingan, Masbate. Maimplementar nin mas istriktong border control checkpoints asin biosecurity measures ang Albay Veterinary Office para mapugulan na makalaog sa probinsya ang avian influenza asin African swine fever. Inanagin pahayag ni Animal Health and Regulatory Division Head Dr. Manny Victorino kung saan ang nasabing mga helang ang pwedeng magdaranin mahiwasan na danyos lalo na sa mga nag-aataman nin orig asin mga itik. Sinabi ni Victorino na maigot ang sa indang koordinasyon sa kada city asin municipal veterinary office para sa mas epektibong pag-inspeksyon sa mga malaog asin maluwas na hayop sa probinsya.
Posibleng puunanan Dr. Lorenzo P. Siga Memorial District Hospital ang operasyon sa mga pasyenteng may problema sa mata sa primerong simana kang Abril 2025. Iniyan pinag-anunsyo ni Albay Provincial Health Officer Dr. Estela B. Zenit sa paagi kan Albay Provincial Information Office makalihis na makakuha nin license to operate hali sa Department of Health and Ambulatory Surgical Clinic kang nasabing ospital. Sinabi ni Zenit na kaibahan sa mga serbisyo na itataudigdi ang eye screening as in operation sa katarata. Sa presente, may tulong ophthalmologist sa ospital para sa pagdiagnose, pagbulong as in pag-opera sa mga pasyenteng nangangaipo kaini. Arestado ang 50 anyos na lalaki sa Santo Domingo, Albay dahil sa kasong panghihipo sa sarong menor de edad. Sa informasyon na ipinaluwas kan Albay Police Provincial Office, ikinasar kan Santo Domingo Municipal Police Station an Operation Manhunt Charlie kontra kay alias Ote. Sa kusog kan warrant of arrest na ipinaluwas kan Regional Trial Court Branch 1 Family Court sa Legazpi City, ang suspect ang sinangatanin kasong pagbayolar sa Act of Lasciviousness sa irarom kan Revised Penal Code as nasa 200,000 pesos ang pinagrekomendar na piyansa. Sa presente, ang nasabing persona ang nasa kustodiya kan nasabing hepatura para sa magkakanigong disposisyon. Sinabi ni Provincial Director Police Colonel Julius Añonuevo na ang pagkakadakop kay alias Ote ang patunay kan mas pinaigot na kampanya kan pulisya kontra sa kriminalidad, lalo na sa mga personang nakakahampang sa kasong may kinaaraman sa pang-aabuso sa mga menor de edad. Voluntaryong nagsuko sa Legao City Police Station si alias Ka Alex, dating miyembro kang Communist Terrorist Group. Sa informasyon na ipinaluwas kang Albay Police Provincial Office, ang pagsuko ni Ka Alex ang positibong resulta kang kampanya kang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict kang gobyerno. Sa pahayag ni Ka Alex, sa laog ning 6 na taon na pagiging aktibong miyembro sa grupo, nahiling niya ang malain-lain na iligal na aktibidad aron kan paghagad ning kwarta asin pananakot sa mga residente sa Tercer Distrito kan Albay. Padagos naman na pigiinggan niya ni Albay PPO Provincial Director Police Colonel Julius Añonuevo ang iba pang mga miyembro kan mga rebelding grupo na magbalik loob sa gobyerno dahil dakol ang programang naghahalat para sa inda para sa pagbabago man ning buhay, kaibahan ang sa indang mga pamilya. Mga tugang, primerong party po iyan kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Anyato sa Lado Nasyonal. Ibang nasyon na siniba pa pagkatapos kaini. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artesin. Ang Artesin ay unddenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kaso-kasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kaso-kasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artesin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kaso-kasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Para sa mga detalles kan sa tuyang mga bareta nasyonal, ipinahayag kan Philippine National Police o PNP na nakapagrehistro sinda nin 18.4% na pagbaba kan krimen nationwide sa primerong quarter kan taon 2025 kumpara kan nakaaging taon. Segun sa pulisya, nagbaba ang pigaapod ng mga focus crime incident sa 7,301 kan Enero 12, sagkod Marso 22, 2025 kumpara sa 8,950 na nairehistro kan Nobyembre 3, 2024. Kaibahan sa mga focus crime ang murder, homicide, physical injury, rape, robbery, theft, motor vehicle as in motorcycle theft. Sigon sa PNP, may pinakadakulang ibinaba ni numero nin krimen sa Caraga Region 1.05%, nagsunod ang Calabarzon sa 0.76%, as in Central Visayas 0.69%. Mantang nahilingan man nin pag-itaas ka numero nin krimen sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na 0.69%. 7 individual ang nagadan asin 7 man ang nalugadan sa mga insidente may kinaaraman sa eleksyon kan Marso 23 sigun sa report kan Philippine National Police o PNP. Sinabi ni PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo na ang mga nairehistro hali sa 11 kaso kan validated election-related incident. Kaibahan digdi ang 5 nagsasairarom ngunyan sa case build-up, 5 preliminary investigation stage asin saro man na na-dismiss. Sa mga nairehistrong kaso, 7 digdi ang pambabadil asin saruman ang pagsabog, pananambang, pagbubugbog asin cyber libel. Mantang nasa 20 kaso ang pig-imbestigaran kan PNP na diskubreng warang kinaaraman sa eleksyon. Pigrerespeto kan Malacanang ang plano ni dating Senator Gringo Onasan na magsumitir nin petisyon sa International Criminal Court o ICC para makabalik sa nasyon si dating Presidente Rodrigo Duterte.
nakaaging aldaw inanunsyo ni Unasan ang plano ninda ni Davao City Mayor Sebastian Duterte na magsumitir nin petisyon sa ICC sa paagi kan People's Initiative o ang pangangalap nin pirma hali sa mga taga-suporta kan dating presidente. Sigun kay Palace Press Officer Claire Castro, naday sinda nahahadit digdi dahil diretso kan dating senador na maghiro o gumibo nin anuman na lakdang para idepensa si dating presidente Duterte. Pero abiso ni Castro na mas marhay na konsultahon muna ni Unasan ang legal team ni Duterte dahil tibaad is nabunsa na siya sa ICC. Wala man nagigibuhon na lakdang o simbag ang gobyerno sa plano kan dating senador dahil warang responsibilidad ang gobyerno na magsunod o makipagtabangan sa legal na sistema asin proseso kan ICC. Inafirmar kan Korte Suprema ang sentensya na graft kay dating pagsanghan Laguna Mayor George E.R. Ejercito Estregan dahil sa pag-award ng kontrata sa bako lisensyadong insurance company. Sa desisyon na sinurat ni Associate Justice Ricardo Rosario, hinatulan ng guilty kan Supreme Court First Division sina Ejercito asin Marilyn Bruel na may sadiri kan First Rapid Care Ventures sa pagsuhay sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Nag-ugat ang kaso sa reklamo kan United Boatmen Association o pagsanghan na inakusaran si Ejercito as si nagkapirang opisyal na itinao ang kontrata sa FRCV na dai na nag-agi sa public bidding. Nagpagirumdum ang Department of Labor and Employment o DOLE sa mga employers sa pribadong sektor na magsunod sa tamang pasweldo sa nag-aadang-adang na mga regular as in special non-working holidays sa Abril. Sa Labor Advisory Number 04 Series of 2025 na itinalaan ang wage guidelines para Idil Fitr sa Abril 1, araw ng kagitingan sa Abril 9, Monday, Thursday o Huwebes Santo sa Abril 17, Good Friday o Biyernes Santo sa Abril 18, as in Black Saturday, Abril 19, napigdeklarar na special non-working day sa irarom kan Proclamation Number 839. Ang mga empleyadong daima laog sa regular holiday, makakaresibi paman giraray nin bilog na sweldo basta maglaog o naglaog o naka-paid leave sinda kan ultimong aldaw nin trabaho. Ang mga matrabaho sa mga aldaw na ini may 200% kan sa indang daily wage para sa primerong 8 oras. Para man sa overtime may dugang na 30% premium sa double pay ninda. Sa Black Saturday, ipapautob-an no work, no pay policy, apera na sa nakun may company policy o collective bargaining agreement na nagtataunin sweldo. Ang mga malaog may dagdag na 30% sa indang basic wage para sa primerong 8 oras. Nangangapodan ang DOLE sa mga employers na magsunod sa wage rules para mamantinir ang patas na pasweldo, maiwasan ang labor disputes, asin maprotehiran ang derechos kan mga obrero. Mantinidong fiel sa konstitusyon ang Armed Forces of the Philippines o AFP. Ini ang siniguro ni AFP Deputy Chief of Staff Lieutenant General Jimmy Larida sa tahaw kan political noise matapos maaresto si dating Presidente Rodrigo Duterte. Sa press briefing sa Malacanang, tinawanin duo ni Larida na dai magpadara sa ribok sa politika an militar. Tinawaning duo ni Larida na ang mga marching orders ni AFP Chief General Romeo Browner Jr. sa mga field commanders na mantiniron ang lealtad sa bandera kan Pilipinas as gibuhon ang trabaho susog sa konstitusyon. Sa issue man may posibleng protesta rally sa agang Biyernes kasabay kang kumpleanyo ni dating Presidente Duterte, sinabi ni Larida na kung hahagadon kan Philippine National Police o PNP, nakahanda sindang sumuporta sa issue kan law enforcement dahil sa ruini sa mandato kan AFP. Alagad piglino man ni Larida sa operational as in iba pang tactical matters, wara siyang autoridad na magtaram manungod digdi. Para sa bareta sa ibang nasyon, nagkasundo ang Ukraine as in Russia para sa ceasefire sa Black Sea. Sigun sa White House, siniguro kan duwang nasyon na magkakaigwan ng ligtas na pag-agi ang mga commercial shipping sa Black Sea as in pupunduhon naman ang military strikes. Ang nasabing pahayag ginibo matapos ang makasiparar na paghururon na presente
o representante kan US asin kan duwang nasyon na ginibo sa Saudi Arabia. Nagpatanid man ang Ukrainian Defense Ministry na anuman na paghiro kan barkong panggiyera kan Russia sa luwas kan esting party kan Black Sea tatratahon nindang pagsuhay sa kasunduan. Inapod man ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang nasabing kasunduan na sarong lakdang para sa tamang direksyon, pero atab pang marhay para sabihon na epektibo ini. Naglalaom ang Russia na dahil sa pagtugot ninda sa ceasefire, magkakanigo na tatanggalo na ang ipinataw na sanctions sa sainda. Sa bareta niyato sa lado ng sports, nagpapadagos ang dream run para kay Filipina tennis sensation Alex Ayala. Ini matapos na patalsikon ni Ayala ang world number 2 na si Iga Swiatek sa quarterfinal kan Miami Open sa score na 6-2, 7-5. Ini ang pinakabagong matinding serye nin magayon na resulta para sa 19-year-old na si Ayala na nainot nang dinaog ang dating French Open champion as in world number 25 na si Jelena Ostapenko, as in ang reigning Australian Open champion ang world number 5 na si Madison Keys. Nakareceive siya ng walkover sa last 8 kan sa iyang kalaban ang world number 11 na si Paul Badosa kang Spain. Nag-atras sa laban dahil sa back injury. Mantang sa laban niya kay Iga Swiatek na 5-time Grand Slam champion, sa giraray uminangat sa level kang kompetisyon si Ayala. Maisog as in daing takot na hinampang niya ini. Dahil sa pagana, nasa world rank number 140 na si Ayala. Prototype harvester ang napod kan Mechanical and Automation Engineering Department kan Chinese University sa sarong imbensyon na kayang nakapag-generate ng kuryente habang ang sarong tawo ang naglalakaw. Sigon sa mga researchers, ang kada 4 na kilometrong lakaw kada oras kayang makapag-generate nin 1.6 milliwatts nin kuryente. Nasa 8,000 sa good 10,000 ang average steps kan sarong tawo sa kada aldaw. Sufficienteng marhay para mag-charge an manlain-lain na ekipahes. Ang nasabing ekipahe pwedeng mabakal sa kantidad na 700 Hong Kong dollars. Istoryang naiiba. Para po sa satuyang special story, sarong midbid na dog breeder sa India ang naggastos ng 500 million rupees, katumbas ng 325 million pesos para sa sarong pambihirang breed nin ayam na kombinasyon nin wolf as in Caucasian Shepherd. An ayam inapod na si Kadabomb o Kami, ang binakal kang pamosong dog enthusiast hali sa Bengaluru as in presidente kan Indian Dog Breeders Association. May collection siya nin sobra sa 150 na klase ning ayam. Sigun kay Satish, sa edad na 8 bulan, nasa 65 kilos na ini, asin may langkaw na 30 inches. Bako ini ang primerong pagkakataon na pagbakal ni Satish nin mamahalo na ayam. Kanakalis na taon, nagbakal man siya nin rare chow chow na may hawig sa sarong red panda sa kantidad ning $3.25 million or 180 million pesos. Marso 27, taon 1800, kanamundag sa Macrohon, Leyte, si Roberto Kang Leon, ang sarong Pilipinong nagkusog buot na labanan ang pananakop kan mga Hapones. Si Kang Leon ang naging pamoso matapos na magibunin sarong improvised radio station na magagamit para sa makaskas na pagtransportar nin informasyon. Si Kang Leon ang nangenot sa pag-alsa para mapalibre ang Leyte sa pananakop kan mga dayuhan. Nagserbi man bilang senador si Kang Leon asin kinaputan ang komitiba kan National Defense and Security dahil sa iyang pagiging eksperto sa pakikipaglaban. Mga tugang, iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 ng mga bareta, tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta, na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay base na Miss Angel Mustasa asin Miss Jenny Matthew Balyaran, sa lado technical, katuwang tadyan si Sir Nems Flora, sa DCGB Social Media Department, si Miss Shara May Leron asin si Mr. Jerome Nico Martinez, an sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce
Patrol asin sa pangaran. Kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Thank you for watching. Thank you po. And some shout-outs po. Happy birthday to Miss Nikki Alminye. Happy birthday Sir Albert Salamuding, Ma'am Sara Concepcion Mallorca. And happy viewing to Sir Jerry Morano, Sir Abner Mercado, Sir Vince Llaneta Madriñan, Sir Jude Andes, and Sir Jerel Aranya. And good luck po sa Team Taekwondo kan Legazpi, lalong-lalo na sa sakuyang aki na si Bianca. Good luck. Good luck, Bianca, and Love all the you. players. Always number 1. Always DCGB. Pareta alas 12 with Gina. And Bert, thank Salamat you. po. God. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta, ngunyan aldaw, ang